Kita akan menggerebek kosan sampah, man. Kosan sampah. Nah, ini kosannya. Kosan sampah. Langsung berbuka. Allah. Aling sampah demi Allah. Anjing. Sampah. Kosan sampah. Jangan jadi sopo kuno ieu. Eta hadiah ti bibi aing, Bob. Nya hatur nuhun heula, hatur nuhun heula. Sia teh. Jangan bangga dong. Janji jam maghrib geus maghrib. Heeh. Ayeuna jam Udah eta manusia eta teh. aduh. Kata sepatu SMP. Oh, bersih yo. Cuma di Indomaret. Anjas. Anjas. Sio. Anjay. Boy, mana yuk? Jadi yuk launching jadi. Launching. Alhamdulillah doakan aja. Anjay. Poin strobos. Kosan teh geus dibersihan cenah, anggar beu perubahan teh. Kemana kita hari ini, Bob? Jai, aing OTW Jai. Sikat. Takis. Kurang dong. Aing teh banyak konten ini. Terus Konten TikTok, aya konten TikTok. Ini jangan lahar neng mah. Segala bersangkuan ini. Oh, jadi. ayo opening. Opening tuh. Oke, nama gue Supriana, sering panggil Jana, kalau digabung Jana Supriana, udah segitu aja, anjay. Tutorial makan keong. Keong kerang. Coba ini gue lagi makan kerang, guys. Rasanya tuh kerang banget, fix mau meninggal, rasanya anjing banget, guys. Oke, kali ini gue mau promosiin bajunya anjing panas, bajunya Akang Bobby. Gue bantu promosi. IG-nya boleh, silakan. Ini di sini. Bestro official. Tablonan lumayan, emang keren sih. Desain oke dah. Diri dong, diri. Jangan Jo. Gila. Box anjang ya, jadi kali ini kita tuh sekalian mau launching bajunya Kang Bobby Weinstrom. Boleh cek IG-nya buruan Squid. Abisin. Iya, di itu. Mana coba buka? Yang no live. Teman udah bunga mawar ini. Yoi. Ketemuan dia bae ke aing dibetin. Nyana Kak, ieu tuh aing mal nyojing teh nyawa ya Kak. Hah? Tungguan di Langsung ka itu bae ka Terus, Sudirman. iya tungguan di IB Bob. Bob. Jai. saya kemayoran aing nyamper. Oh benar ah. Oh. Jangan lupa makan supa. Kayak ngisi bulan namu dah. Ngaraya baik. Si Ripal mah tiasa mana emang paling males ya teh. Kayaknya aneh, aing males mau jadi sapam. Di antara apartemen-apartemen itu ada beberapa open BO. No, ini sin corona dari tadi. Oh aman. Cang mah aman. Jai, atau ke dia. Rasanya seperti aku menjadi Iron Man. Jai, rasanya anjing banget. Rasanya anjing banget. Mulai Jai, oleh bangsatku gitu ya. Oke bangsatku. Barang teman-teman nih di Sleepy. Anjas. Lagi pada dahar. Ada Iman. Jauh-jauh udah dipakasih cuma warkop doang. Anjir. Habis ini saya Man. Enggak ada remi mah diserahin bisa loh. Nih. YouTuber. Rasanya tadi ingin meninggal. Meninggal. Bohong. Ada londok. Mana ada londok? Anjir, jum. Mana ada londok? Biar kelihatan itemnya. Yo, ini Eko Maung nih. Ini Dadang Panto. Apakah kita akan mengakhiri perjalanan ini, Bobby? Capek. Itu video. Video. Iya ini nih. Kita baju Bom. Ciao. Baju Pri. Oke, ini adalah
Bukan ada anjing. Ini gue baru bangun tidur dan Bobby langsung meninggalkan kosan. Katanya dia masuk pagi dan ya ini buat pesan buat kalian. Kalau punya kosan jangan gini-gini amat ya. Bobby emang biadab gila. Kosannya. Ih. Dan ya buat kalian yang belum beli produk Winstrom, produk Winstrom, boleh silakan kalian cek IG-nya di Winstrom official atau Winstrom Catalog. Oke. Buruan keburu kehabisan guys. Nah ini jadi dia seperti ini kira-kira desain yang salah satunya. Jadi desainnya itu ada 2. Kalian bisa langsung aja cek di IG-nya Winstrom official atau Winstrom Catalog. Ini depannya gua bakalan cobain buat pakainya guys. Oke, let's go. Oke, inilah ada tampak depannya. Kelihatan nggak sih? Blur. Nah, Winstrom. Kita akan coba untuk photoshoot bentaran. Kita punya fotografer untungnya Iman di sini. Jangan lupa follow IG-nya Iman. Cakung banget, Bro. Rasanya cakung banget. Kasih hujan gak ya Man ya? Apakah kita akan memaksakan untuk pulang Iman? Terabas aja lah. Kita akan coba untuk photoshoot bentaran di sini nih. Ini pokoknya situasinya estetika sekali ya Man ya. Bersih banget. Sangat bersih. Sampah. Oke, kali ini kita bakalan bikin video sinematik buat Winstrom official. Jangan lupa kalian beli di Instagram Winstrom official atau Winstrom Catalog. Cek langsung Instagramnya. Ini di sini kita tinggal 2 orang ya, karena Filipina sedang sibuk bekerja untuk menghidupi rakyat-rakyatnya. Di kita sekarang lagi di mana sih? Sedang lagi di ini di daerah Penginapan siapa sih ini? Jakarta Timur. Apa? Di penginapan siapa ini? Penginapan sampah. Ini lu Man kalau hidup di sini sebulan aja, buat nggak Man? Cabut gua seminggu. Kali ini video desain yang satunya lagi ada 2 desain belakangnya Man. Guys, oke. Bunga. Bunga-bunga cinta gitu. Tinggal photoshoot yang ini. Yang desain kedua, ini. yes. Squid. Nah, ini kita lagi nyari contoh-contoh sinematik. Biar bagus hasilnya. Biar anjas banget. Anjas. Yang pulang terakhir pintu harap digembok demi keamanan. Digembok nggak? Kita bakalan nggak bakalan digembok Bu. Aja gitu ya. Aja. Sok, 1, 2, 3. Kemana kita? Persiapan pulang, meninggalkan sampah-sampah. Ih, Supri rajin banget. Iya. Bapak direktur di sini yang wakil Kebersihan sebagian dari pada Iman. iya. Tutorial seharian makan mie. Asli ini mie anjing. Mie terus, mie aja, mie terus. Hujan terus. Anjas. Asli ini mah masih hujan dah. Bagaimana kondisi Bekasi? Parah. Tahu. Mie aja, mie lagi, mie terus. Saya mencium bau-bau aroma mie. 99% emang. Rasanya mau meninggal. Fix ini mah rasanya anjing banget, Romin anjing. Oke, gue mau ngasih tahu kepada kalian semua jangan berteman sama Bobby karena Bobby itu orangnya tidak bertanggung jawab ya Man. Gue ditinggalin lah. Gue ditinggalin kerja nih. Jadi ya mungkin cukup segini aja materi dari gue gitu. Gue Enes Briana jangan salah. Gue Enes Briana cabut guys, jangan lupa subscribe. Iya. Pantau terus channelnya.